alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ín bái, ain, hás gorí RSO mazé ziín zimmadar ókkol accíl, RSO r fuaindóre ziín añárar báiyainde, ARSA r báiyainde bukot bazai loibolla saiyíbo. Héndilla héndilla báiyain RSO ttu faiyóre, RSO training faiyóre, héçe fuaindóre farailo. Hámaká fuaindóre training diya foré hoilé, Rohingyar fuaindóre training diya foré, furana manúic zoruri no niya. Toi RSO r báiyaindóttu training bas accíl, ítara agore to training diya manúic. Toi ítarare loi zail dibo. Ítara zaile za sail gorí gile gole gok, lok, ba asé ene hal haile saile zaile zore saile zok. Te endilla hozom báiyain ekku dor fodor gorí tara ki goille, Sohaib bái tara goillil, ar bot báiyain goillil. Toi ítara asé Fozol Kobire ziín goijjé háli koumolla beci luksan óiye. Hás gorí Bútidong area lla beci luksan óiye. Fozol Kobir tarar babutiri. Kiyólla ARSA jamaatottu ziín zimmadar banail de híbare to, híbare de asé Hulus Niyot loi buijjíl. Sindi Frangor mazé zibá manúic jumula fiça háiye, koumor azadilla fuain uthíl de, bibinno farattu fuain accíl. Hánor mazé dol óiyore ham goríbolla saiyé de koumor azadilla. Te endilla de asé, dóro, giya uggúa nai, Rached hoiyé de uggúa no accíl niya, Rached group uggúa hoi no accíl niya. Toi endilla gorí ore baade asé, ke uggúa gola diyore di baade asé, ítara ham goittó goillé, ham gorí goillé ore baade. Toi eçé de asé maramari no goijjíl niya. Maramari gorar mazé dui dui poloki goijjé. ARSA r báiyain de din buli insu hi buzó. Toi ítarare ora tu giya asé duwa. Main gáñthi Mog bagi ókkol din, Mog ókkol tuor ókkolor fara asé. Dóro, giya reçe, gudam fara reçe. Te gudam fara reçe, de asé ora tu Tura Giyang asé, eçe de asé military furoi táke. Héçe tu ARSA r báiyain dóri diye, eçe tu asé, eçe tu ki loiye, fara eçe tu Mog fara, sama fara ókkol ekka tu ki loiye. Manúic ín de asé, dóro, noiya fari go buli diya, Rashid group or, hítara loiye. Hítara plan program, RSO r plan program, Rashid group guli, RSO r plan loi guli lo. Tóile guide gorer de Fozol Kobir ziba accíl báiye, Fozol Kobir ARSA r mazé guli, ARSA r hotá mani loi soler. Toi ARSA r báiyaindóre ke félaiye, ziín main gáñthi military maille, maille ARSA r fuain mori giyé eri, kiyólla gorer de ín adoti. Ín mundu wala de fukkuilla foroka. Yián onora saiyó kiyá raikko. Hono fukkuilla de forok buli añára forok gorí de no, tara goijjé de. Toi RSO zimmadar, toi tara dilor mazé de RSO táki giyé goi. Kom ARSA re fura gora bolla buli kaida kanun iba gora forer, ehón goijjíl duwa. Gorí bade lazim mazé ora ekka manúic ín, itarare hoiyé de ki, Bútidong or ikka tu giya aile tuáñra neriyo, uzur de neriyo, public ore hoiyé de, public ore adde Rashid group ore inore. Tuáñra uzur de neriba, baade de asé nerile motor, baade uitará ikka tu, Tura Giyang or ikka tu de asé, gudam fara ikka tu re, giya ókkol aibo. Ki aibo, military neri aibo. Military neri aile motor de asé, untu ARSA ye thiki dibo tarare, baade tarare mugót mazé, ARSA re mugót mazé horí diye, military galot mazé dibo. Toi di baade somot mazé, last mazé ARSA fura gile goi, Bútidong or area r bolbola dhoóñr commander ókkol, zimmadar ókkol, ziín asé, ín fura gile goi, baade asé automatic power ki ói zaibo, de, RSO ttu bol ói zaibo, baade ARSA jamaat asé ki ói zaibo, baade ARSA jamaat asé ki ói zaibo, hótom ói zaibo goi, o, añára power añára salai faijjum, baade asé RSO r báiyainde hoiyóre báfi boi tákibo. Te last mazé luksan hona, luksan háiye de, hóde de koumor bútore munafek ókkol, jasus ókkol gorí ora de añárar Sindi Frangor manúic zedún accíl. Sindi Frangor manúic bile oinno fara, Bútidong or area manúic bekkún eri, nojuwan báiyain ókkol bekkún eri. Bekkúnor se obosta aiyé, bekkúnor luksan óiye de, héndilla luksan e foijjonto, Sindi Frangor dogge ar uggwá hoiyé seri mazé óiye. Ei dhoóñr dhoóñr luksan ain, Bútidong or area mazé óiye deri. Hétolla hoóde báiyain ókkol, iín ferok bas ókkol, RSO jamaator báiyain, iín endilla ferok bas dhoóñr dhoóñr zimmadar ókkol. Lidar bola de iín, itarár dilot mazé ki asé, kufiri asé de, ki asé de, hoi no fari báiyain. Itarár hámakar nosolor mazé hárami geza no tákibo. Hálali geza nái, hárami geza beci, hálali geza hom. Inor zoriya koumore luksan adde borbadi, tabahi goijjé de. Aijja e jamaate Rohingya koumolla ham gorer hoile hono halot mazé biccác no lageiyo, no buzir. Hétolla zin zin ARSA jomát freedom fighter báiyain ókkol asó, onoráre request adde, giya gora zadde, añáráttu baáre así hísabe añáráttu mocuwara donor hók asé, añára mocuwara dir. Yíanor mazé hókkan der hotá loi zodi onorá zodi sotorko óile, suk kúlile kiyólla báiyain ókkol, hétolla hoó za deri. Toi onoráttu zendilla jomátor manúic gólibo gólok goi, zimmadari mazé saiyóre manúicoré luwa foribó. Fozor ke betar dóilla manúic zimmadar loile, Suhaib betar dóilla zimmadar loile, ar hono halotor mazé decór azadi firi no aibó. Kiyá ítarattú asé, fathá fathi bec kom, kome kome bec kom, hukulla fuzin gula bec kom. Ze komottú hukulla fuzin gula bec, be komor Allah decór halotoré hono halotot bodol no dibo. Rohingya, en hoiyóre uggwá hoó de cóbdo, bekkúlun Rohingya báiyain, añára bekkúlun Mog bagi cíkar, Mog Bormar cíkar. Inor mukabelar mazé añárar maa boinaindóre zulum goijjé de, inor bodola zodi añára zodi decót loi no fari, dud ke dud, faní ke faníre forok no gorí, toi baade zati tuáñra zodi decór azadilla ham goró, kamiyab óiba, noóile zati hono halotot zetuwá jomát óiba, ek gori tara kamiyab no óibo. Kiyólla, ar tu jomate aijja 75 bosór decór azadi gorí no fare. Aijja de asé, añárar ARSAr báiyain de mehénot gorí zar, tarár ham gorí, zeddúr gora fare gorér. Kobul gorón no gorón yián Allar ham. Toi añárar pablik báiyain ó zeddúr dilla Rohingya koumor báiyain asé, iín ó mehénot gorí zar. Toi fottí zonoré cúkuriya gora zar, báiyain ókkol mehénot gorór de yián de asé lillalla gorór. Toi ze zagar mazé bóle munafek táke, zaga yián mazé decór, dec azadi óite deri zagói. Hétolla hátta ki nobir zomanar mazé dóin laccíl. Cé gosto háito. Lastor mazé de asé munafekore, honnó munafek de keén keén gorí tuaiyóre nelaito. Nelaiyóre uá hára baade de asé. Háre, inore fúrai feli faille toi baade decór azadi gorí faijjíl diriya. Toi buijjó né, aijja de asé fura koumor sordar hoile hoó, musolmanor lidar buli hoile hoó. Ar de asé mane zaga yiánor mazé fottí zonottú aiyó forer, Allar pak zaga hísabe. Toi hétolla hoóidde noóile ki aái faittá né? Allar héram no táito buli onorá keéngori aitá? Eba asé Allaye héram yián giya goijjé, kuffar ókkol bolbol accíl. Toi bagor bacca dilla gorí din sábakra ajmain zomanar mazé, nobir zomanar mazé, toba tobanir zomanar mazé ziín ham goijjé, dini Islami zodi ham zodi no táito, dini Islami zodi hamoré no goittó buli aijja de asé añára foijjonto dini Islamor mazé añára tái no faittám. Añárar koum kafer mucrik ói zaitoi. Toi hétolla hoóidde báiyain, dini Islamot tuwari gorí beci cúndor gorí gairot bon maincór dilla gorí buzíyore luwa fore. Loi faijjó de óile kamiyabi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.